aeg rääkida meie 6-käigulisest manuaalkastiga A91 Suprast, mis siis antud hetkel meile teadaolevalt on maailma kõige võimsam manuaalkastiga Supra. Mis me siis taga lõpuks teinud oleme? On tegelikult päris palju. Originaali ei ole siin vähemalt mootori poolelt eriti enam midagi. Et lõpuks ta tegi meil 957 hobujõudu, 1207 newtonmeetrit rattast, mis siis teeb 1002 newtonmeetrit mootorist. 1002 hobujõudu mootorist, vabandust. Mootoris sees on meil siis CP Carillo kolvitkepsud, Visconti kaanetihend, arpitikud, GSC S2 nukkvõllid. Mootori väliselt on meil siin siis Full Race'i 6-pordiline turbokit, mis siis omakorda on ühendatud BMW pealt 6-pordilisele plokikaanele. Siis meil turbokitti otsas on meil Precisioni 6870 turbo, mis siis toidab ennast CSF-i sisselaske kollektorisse. Terve auto ees on meil CSF-i jahutuspakett. Kõik 3 jahutusradikat on vahetatud. Lisaks on siin 3-tolline downpipe, mis siis edasi läheb Tomy Catback titaanium summutisse. Mootoriruumi oleme siia natuke karboni ja väikeste tiluliludega värskendanud, et anda autole värskem ja natuke tuunitum ilme. Kütusesüsteemi koha pealt on meil siis lisapihustid CSF-i sisselaske kollektoris, mida siis juhib omakorda Motivi Reflex. See suhtleb otse mootori juhttajuga läbi MHD. Auto tagantpoolt me siis näeme Tomy titaanium summutit. Lisaks veel terve siis Sport Injectori kütusetrass on juurde tehtud. Kütusepaagis on 2 kütusepumpa, mis siis üks toodab auto originaalkütusesüsteemi, üks toodab siis, toetab siis auto lisakütusesüsteemi. Kõik, mis tehtud, sai räägitud. Räägime siis, mis järgmiseks. Et mõtteid on palju. Kindlasti tuleb vedrustus, veermik. Kõike seda tuleb tugevdada, arendada. Sest ütleme nii, et originaalvedrustega selle autoga sõita on suhteliselt hirmus. Et tulevad amordid, vedrud, taha põhimõtteliselt kogu uus sild ja ka suure tõenäosusega tuleb siia Adro uus 5.1 bodykit. Mis värvis auto veel tuleb, ma ei tea. Aga lähme vaatame, mis meil seal töökojas veel huvitavat on. No nii, kes juba teab või on kuulnud, näinud, siis teab, mis autoga siin tegu on. See on siis M240i X-Drive 4-vedu. Meie poolt saab see auto endale täiesti uue mootori Visconti Stage X-i näol. Pure Stage, mis iganes, max-out, käigukastid, vahekastid, kõik asjad. Pelaki väljad, Mickey Thompsoni rehvid ette-taha. Kõik tehtud sillad, kardaanid, poolteljad, kõik asjad. Precisioni põhimõtteliselt KLM-i Savage Kiti turbokiti ja kõige kangema turbo, mis siin üldse peale panna saab. Et selle auto tegelikult eesmärk on siis keskelt läbi 1500 hobujõudu rattast ja sõita siis tegelikult professionaalsel tasemel 7 sekundi aega. Et suure tõenäosusega ta kahjuks kiirendusvõistlustel osalema ei hakka, kuid ärme ütle kunagi ei. Hetkel siis on seis selline, meie poolt on juba mootor maas, sest selle auto ploki gaas läks Suprale.
ja aga õnneks on jupid kõik kohal ja alustame lähinädalatel selle auto ehitust. Aga lähme vaatame, mis jupid meil sellel autol on. See on siis selle auto Stage X Visconti mootor. See mootor tuli siis meile otse Ameerikast, juba valmis tehtud mootor. Sest nii on lihtsam, kui hakata ise ehitama 3.2 strokerit siin Eestis. Siin on meil siis käigukast otse Pure Transmissionist Ameerikast. Siin on meil käigukast, vahekast ja turbiin. Need siis peaksid kannatama kuni 1500-1600 hobujõudu rattast. Eks me saame näha, kuidas nad meil siin vastu peavad, aga Ameerikast räägi sõidetakse nendega edukalt. Lisaks on meil siin väiksed pidurid ette taha, et siis minna tagumiste 15 tolliste pelakite alla. Siin on meil Carbon Cardan, DSS-i poolteljed, CSF-i cooling stuff, kõik igasugused coolingud, CSF-i Race X sisselaske kollektor jällekordselt, FIK-i 1650 pihustid, jällegi Motivi Reflex, see on kõige parem süsteem hetkel turul. Ja kuskil on meil ka meie Precisioni turbo, vaatame ka seda. No nii, selline tigu siis. See on siis Precisioni 7480. See on spetsiaalselt siis serakooditud meie siis autovärvi. Et ütleme nii, et see on, me ei ole ammu ühelegi autole nii suurt turbot paigaldanud. Nii suur vist on ainult olnud meie kunagisel Godzillal. Siin on meil veel terve kasti jagu juppe. Ja ütleme nii, et saab huvitav olema. Me kindlasti üritame ka võimalikult palju jäädvustada ja üles võtta kogu seda protsessi, mis selle auto ehitamisega kaasneb. Ja kui huvi on seda näha, siis andke kindlasti teada, siis on ka meil motivatsiooni rohkem seda üles võtta. Nii, aga kokkuvõtteks meie B58 programmile, olgu teie sooviks Stage 1, Stage 2, Stage 3, mis iganes Big Turbo projekt. Andke meile teada, mis on teie soovitud jõunumber. Me koostame teile pakkumis esiteks kõige kvaliteetsematest, kõige parematest ja kolmandaks ka meie poolt testitud juppidest, mis me teame, et kindlasti töötavad, et teie auto ei oleks mingi testiprojekt. Ja neljandaks üritame ka leida kindlasti kõige taskukohasema variandi just teie vajadusi arvesse võttes. Aga seniks jätkame Eesti kõige kiiremate tänavaautode ja ka träägiautode ehitust ja näeme juba järgmisel korral. Stretch out, big bands, whoa, whoa. Flex up, stretch out, big bands, whoa, whoa. Flex up, stretch out, big bands, whoa, whoa. Flex up, stretch out, big bands, whoa, whoa. Flex